Croeso I ail wers MaesPong, ble fyddwn ni'n creu raced sy'n taro'r bêl. Os nad ych chi wedi creu pêl eto, mae angen I chi wylio'r fideo gyntaf yn y gyfres. Mwyn agor y prosiect, yn clicio ar y folder ac yn dewis MaesPong. Cliciwch ar y botwm See Inside mwyn gweithio ar y prosiect. Mae angen I ni ychwanegu sprite newydd, felly hofrwch dros wyneb y gath, dewis Choose a Sprite, a trwy hyn, teipiwch paddle yn y blwch chwilio. Peidiwch y poeni os mae'ch cod yn diflannu o ganol y sgrin. I ni'n gweld y cod ar gyfer typun corlyn sydd wedi ddewis. Felly pan dwi'n clicio ar y bêl, dwi'n gweld cod y bêl, a pan dwi'n clicio ar y paddle, dwi'n gweld cod y paddle. Llusgwch y paddle I waelod y sgrin. Nawr, I ni'n moyn reoli'r paddle drwy symud y llygoden yn ôl ac ymlaen. Felly, bydd y paddle yn symud ar hyd echelyn X. Dydyn ni ddim yn moyn bod y paddle yn gallu symud I lan ac I lawr, felly bydd lleoliad y paddle ar echelyn Y ddim yn newid yn ystod y gêm. O dan y teulu motion, ni'n mynd I ddewis bloc o'r enw Set X2. Llusgwch ei ganol y sgrin. Rydyn ni eisiau I leoliad y paddle ar echelyn X I gyfateb y lleoliad pwyntydd y llygoden ar echelyn X. Ewch I deulu Sensing a llusgwch y bloc Mouse X I fewn i'r bloc Set X2. Os a I deulu events nawr, a llusgo I fewn y bloc When Flag is Clicked. Pan dwi'n trial chwarae'r gêm, mae'r paddle yn symud unwaith, ond yna'n stopio. Rydyn ni eisiau i'r darn yma o'r cod I weithio drwy gydol yr amser mae'r gêm yn chwarae. Felly, mae angen I ni fynd I deulu control a defnyddio bloc forever eto. Llusgwch y bloc set X I fewn i'r bloc forever, a nawr fydd y paddle yn symud o'r chwith i'r dde. Nawr, fi'n clywed chi'n gweiddi ar y sgrin, ond mae'r bêl yn bownsio trwy'r paddle. Ydy mae ar hyn o bryd, mae angen I ni greu cod nawr sy'n dweud wrth y bêl bod angen iddi bownsio os mae'n cyffwrdd â'r paddle. Cliciwch ar y bêl mwyn gweld cod y bêl. Yn heulu control, mae bloc defnyddiol iawn, if rhywbeth, then rhywbeth. Mae hwn yn galluogi ni adeiladu cod sydd yn debyg I frawddeg. Yn syml, os mae'r bêl yn cyffwrdd â'r paddle, yna rydyn ni eisiau i'r bêl I ddewis cyfeiriad newydd. Ar dop y teulu Sensing, mae bloc o'r enw Touching Mouse Pointer. Mae ochrau diamwnt gyda hwn sydd yn ffitio o fewn y bloc if then. Cliciwch ar mouse pointer I agor y cwimplen a dewiswch paddle. Nawr mae'n brawddeg ni'n dechrau gwneud synwyr. Os mae'r bêl yn cyffwrdd â'r paddle, yna rydyn ni eisiau iddo fe ddewis cyfeiriad newydd. Yn debyg I ran yma cod cyntaf y bêl. Dwi'n agor y teulu motion ac unwaith eto yn dewis point and direction. Os gliciau ar y 90, dwi'n gallu dewis yr ongl fydd y bêl yn bownsio iddi. Unwaith eto, dwi eisiau ongl ar hap. Ac wrth arbrofi, dwi'n gallu gweld mae'n ystod o -75 I 75 dwi eisiau. Felly draw a fi I deulu operators ac unwaith eto dewis pick random 1 I 10, llusgo I fewn i'r bloc a newid y rifau I -75 I 75. Unwaith eto, dwi eisiau'r cod yma I weithio drwy'r amser. Felly, dwi'n llusgo'r bloc forever I fewn ac yn rhoi'r bloc cod newydd tu fewn i'r cylch forever. Yr unig beth sydd ar ôl yw dweud wrth y bêl pryd I ddechrau'r cod yma, when flag is clicked. Nawr, fe allech chi fod wedi cyfuno'r ddoi bloc cod yna I greu un cod mawr, ond dwi'n hoffi cadw nhw ar wahân mwyn bod yn fwy eglur. Dewch I ni weld sut mae'r gêm yn gweithio. Pan dwi'n clicio ar y fan werdd, mae'r bêl yn bownsio, a nawr, wrth gyffwrdd â'r paddle, mae'n bownsio I ffwrdd I gyfeiriad ar hap. Felly dyna ni ar gyfer gwers 2. Cofiwch glicio Save Now mwyn cadw'ch gwaith, a dewch nôl ar gyfer gwers 3 pan fyddwn ni'n edrych sut I ychwanegu ychydig fwy o her i'r gêm. Diolch am wrando.